Hello, nyob zoo os, hnub no ces kuv yuav los ua fawm noj na. Hnub no ces kuv cov kua fawm no ces kuv siv yog pob txha nyuj na. Ces kuv tab tom muab hau li no tsis tau rau dab tsi li os, pob txha thiab dej kiag xwb na. Ces kuv yuav muab hau li no ib pliag kom nws npau npau, es muab cov nqaij nyuj no hau hau kom cov nqaij nyuj no nws muag muag lawm na, yog tias nws pwj pwj lawm no yom, ces kuv mam li los poob kuv cov khawj rau. Ces ntawm no ces tsuas yog pob txha nyuj thiab tseem yog dej dawb dawb xwb na, ces tseem tab tom pib hau nws yuav npau li no. Ces ib pliag no nws npau npau ces peb mam li los mus rau cov khawj poob rau hauv cov kua no kom qab qab na. Ces ua ntej no ces kuv yuav los rau ntsev. Ntsev no ces rau me me, saj me me thiaj li tsis daw na. Ces kuv yuav los rau ib diav, ib diav me me no, peeb no qaib daj, taub no na. Ces kuv yuav los tau hnab no ib diav, ib diav na, nws txeej qhov rau hauv no lawm xwb os, ib diav. Ces kuv yuav los rau poom no na, poom no yog ob lub. Yog koj ua ntau no ces koj rau ntau, koj ua tsawg ces koj rau tsawg na yom. Ces kuv lub nyuam lauj kaub loj li ntawm no, ces kuv yuav rau ob lub na. Rau ob lub li no, ces kuv yuav los rau poom no ib diav, poom no na, ib diav. Rau ib diav li ntawm no. Ces kuv yuav los rau taub no ib spoon thiab na, ib diav thiab na. Ok, ces kuv rau li no lawm xwb os, ces ib pliag ces yog qhov twg tshuav qhov twg tsis qab ces mam li rau ntxiv na yom. Ok, ces thaum rau li no tau lawm ces cia nws npau nws, cia nws ua nws, nws npau nws hauv qhov cub li no kom cov nqaij ntawm no nws hle na, kom cov nqaij no nws muag muag lawm na yom, ces cov kua nws khiaj qhoj ces thiaj qab os. Ces rau cov mij npos no mus rau na. Yog nyiam los rau, tsis nyiam los tsis rau los ok. Ok, ces kuv cov kua fawm ces los tiav li no lawm xwb na. Kuv tsis rau dab tsi li ces kuv rau yam li puas tas kuv rau ntawd tag xwb ces yus saj yus qab lawm no ces ua li ntawd xwb. Ho yog tias tshuav dab tsi no los mam li rau ntxiv na yom. Ces ib pliag no ces yuav muab cov nqaij hauv npo coj los hlais lawm xwb na. Ces kua fawm ces kuv tsuas ua li no xwb os, yooj yooj yim li no xwb. Ces thaum twg hlais cov nqaij tas ces hlab fawm ces noj lawm xwb os. Kuv pob fawm kuv siv ces yog pob ntawm no na. Pob ntawm no ces nws yog fawm qhuav xwb. Ces yog tias nej nyiam cov fawm lawv muab ua ntub ntub lawm ntawd los cov ntawd los yeej tau na yom, tab sis kuv no ces kuv siv cov no na. Ces thaum kuv muab hlab laib los ces nws zoo li ntawm no. Ntawm no kuv tsis tau hlab na yom, kuv muab tso dej kub na yom, kuv muab tso dej kub laib los ces nws zoo li no na, nws tsis tu thiab nws ho tsis muag muag dhau na yom. Ces ib pliag ces thaum koj rau koj cov kua fawm rau no ces nws tab tom lawm xwb na yom. Muab cov nqaij no npo coj los hlais na, cov nqaij no nws pwj lawm na, ces yuav nqa coj los hlais. Ces tib no ces los hlab lawm xwb lauj. Ces ua ntej no ces los npo lub xib no ntej na, mij npo ntej. Yuav ua yus noj xwb ces yus rau ntau ntau no ntog thiaj qab os. Tsis tau daus kua na, tseem npo cov no tso mam li daus kua. No ces yog koj muab khaj rau ces koj rau khaj rau kua liab kua ntsuab, nab plas, kua txob, qij dauv no ces rau rau na, tab sis kuv ces kuv tsis rau li os, ua yooj yim kiag xwb, rau kiag nqaij thiab lub xib thiab rau kiag kua ces noj xwb na. Cov no yog cov zaub kab na, muaj luam laws ntshav ciaj, luam laws pos, muaj, cov no yog cov niag ua npua lab pha na, cov no yog basil na. Kuv tsis paub lus Hmoob xyov hu li cas, zoo li zaub txwg ntses na yom, zaub txwg ntses liab na zoo nkaus na. Ok. Seeing a much larger jump. Christian Benavides has more. Greg Wise realizes living in Florida means the possibility of seeing a hurricane, but he was shocked when he saw the pre